Республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе тӗрмере ларнисене пурнӑҫра вырӑн тупма пулӑшассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май Чӑваш Енри айӑплава пурнӑҫлакан службӑпа халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен тата социаллӑ органсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнура тӑрӑшаҫҫӗ, ирӗке тухнӑ ҫынсене ӗҫе вырнаҫма пулӑшаҫҫӗ. Александр тӗрмерен тухсан йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ. Колонире унӑн выртса тӑмалли вырӑн тата апат пулнӑ пулсан, ирӗкре вара ӑна никам та кӗтмен. Хӑй вӑл аякри хуларан. Кунта унӑн паллакан та, пурӑнмалли вырӑн та ҫук. Унсӑр пуҫне арҫын паспортне ҫухатнӑ. Ҫапла майпа Александр республикӑри социаллӑ адаптаци центрне лекнӗ. Кунта вӑл икӗ ҫула яхӑн пурӑнать ӗнтӗ. Кунта пирӗн пата йывӑр шӑпаллӑ ҫынсем килеҫҫӗ, тӗрмерен тухнисем. Эпир вӗсене кунта ӗҫ тупма, вӑхӑтлӑх регистраци тума пулӑшатпӑр. Вӗсем кунта ҫывӑрма килеҫҫӗ, апат ҫиеҫҫӗ. Центр халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑпа тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Кунта лекнӗренпе арҫын пурнӑҫӗ ырӑ енне улшӑннӑ. Ӑна кунта ӗҫлекенсем докуменчӗсене тума пулӑшнӑ. Унсӑр пуҫне Александра юнашар вырнаҫнӑ автотехцентрта та пулӑшма шутланӑ. Официаллӑ майпа ӗҫе илнӗ. Халӗ вӑл хӑйне валли пурӑнмалӑх шалу илме пултарать. Ӗҫлесе пӑхать, пӑхатпӑр мӗнле кӑтартать хӑйне ҫинчен. Малашне хӑйне лайӑх кӑтартас тесе, кӑтартать тесе шутлатпӑр. Ун пек ҫынсене пулӑшса тӑмалла, вӗсене пурӑнма шанс памалла. Эпир пулӑшмасан никам та пулӑшмасть вӗсене. Тӗрмере ларнӑ чухнех кирлӗ професси алла илме майсем туса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне унтах ӗҫ шырамалли ҫӗнӗ технологисемпе паллаштараҫҫӗ. Ирӗке тухнисем вара халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пыма пултараҫҫӗ. Унта вӗсене ӗҫ тупса пама тата пособи илме пулӑшӗҫ. Тӗрмере ларакан ҫынсене ӗҫ тупса парасси ҫур ҫул маларах пуҫланать. Центр ӗҫченӗсем тӗрмене кайса ӗҫ ярмарккисем ирттереҫҫӗ, Работа России порталпа паллаштараҫҫӗ. Ӗҫ тупассипе йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене хӑйсем патне илекенсен патшалӑх паракан субсидие илме май пур. Ҫак укҫана вӗсем шалу тӳленӗ ҫӗре яма пултараҫҫӗ. Субсиди хакӗ пӗр ҫыншӑн 50 000 тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Вадим Владимиров.